Biyag ti tao. Hello, naimbag nga oras kanal daw yo amin gagayam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo manan? Sakbay tintay pa nagdrama, ituloy tayo manan, tiag shout out. Hello kani Christine May Acosta, ni Melin Pilayan, ni Marites Hart, Marie Joy Gaspar, ni Eileen Bayona, ni Villavelli Sabado, Leonora Agudong, Arlene Palentino, Adoracion Carion, Betty Segundo, Claire Pulano, kini Arlene Lasaga. Hello kada kayo amin manan. Hinton maminsan manan dagiti duma akablaaw tayo. Hintay nga rudan danggan ti episode 163. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Nadawol ti daluyon iti baybay puldaw. Saan kan nga agtuloy amapan agkalap ta delikadaw. No saan na ka mapanagkalap, awan mo't pagbiyagan tayon. Saan tayo na mga na? Nga madanagan aklakay. Diyak kayat nga dadakas ama pasamakan ka iti taaw. Awan terum nga pagdanagam kanyak luring. Adda ti Diyos amang tarabay kanyak, bayat ti panagkalap ko. Puldo. Malala po nasem ti panagdandanag mo. Awan ti dakas sa mapasamak kanyak. Ar-aramidak da ito'y. Tapno adda pagbiag tayo, bakit? Lakay. Mumay ta marigrigat tayo lang. Iso nga uray na paggad, mapanaklatag kalap. Parba ang unaan. Ngam saan pa'y asim ang put ni tatang yu anapan nagkalap ijay baybay anak ko. Ay, di kayo nagdandanag nanang. Patsyak nga gawin ni tatang dito'y balay. Wala nang. Di kay unag dandanag. Awan da ka sa mapasamak ni tatang ijibaybay. Ay, Nakaluto ako ni ti pagarmusaran tayo nanang. Umuna tayo namangan. diyak pa'y mabisin. Urayak pa'y ni tatang yu ama kasangput dito'y balay. Ha? Umuna kayo latan amangan kinirima. Urayak biitan ni tatang yaw. Sige nga Rod, umuna kamin amangan. Kunak man no ibagam ka ni nanang amapan ka agtrabaho di Manila. Manang rima. Amang ano din naktumot la palubusan amapan ang trabaho ijay. Isong aruda ka sa ritam ni nanang. Bareng palubusan na ka mapan agtrabaho iti adayo. Kaya't ko ti tumulong ka dagiti dadakkel ta. Iso na panunot ko ti mapan agtrabaho iti adayo a lugar. Wen, maawatan ka manang. Nagrigat ti panagbiag tayo diti probinsya. No awan makalapan nga ikan ni tatang, saan tayo umutan amangan? Manang, Tilahang panagtrabaho kiti adayo a lugar ti amu ka pamuspusan. Tapno aginawa mo ti panagbiag tayo. ay napasensyahan. Bakit? Basit tinakalapak. Umdasla si daan tayaw. Awan ti ilakom kadagiti kakaaruba. Anya ngay nga Ay, rood na. lakay. No anya ti adda. Isulatan ti lutwak ah. Ay, dagiti anak tagay. Napan nakitang dan anagdalos iti tahong ni Willie. Napan mo't nakilabada ni Rima. Ay, masyana kadagiti anak ta. Diyak man lamay ta, dagiti kasapulan damat. Ay nalakay, awan ti rumbeng apagdanagam kadagiti anak ta. Nagsisingpet ken man nakaawat da. Ay, bakit? Ala, aginanakan, ta siya kun ti makaammo kadagiti ikan anak kalapam. Numabisin ka, adda makan ijay kusina. Apay da ito a kwarta, Willie, anak ko. Tangdan ko nagdalos iti tahong nanang. Igatang tayo iti bagas. Kukuha mo da ito a kwarta, anak ko. At dapay mo't bagas tayo. Alaan nyo nanang. Makatulong da iti akwarta para iti paggastusan dito balay. Willie, anak ko. Ano sa kung tibasit asweldo? Tinapatag. Ada igatang tayo iti makan. Nagsingpot ka, anak ko. Inton bigat nanang. Tumulong nga agibagkat kadagiti banyera ang naglaon kadagiti ikan ni Jepier. Isupay nga minti tangdan ko. Anak ko.
Kaya't ko ti tumulong kada kayo, nanang. Saan ka di nga imbagaken ka, asaan kan nga umadayaw rima, anak ko. Dito'y kalatan lugar tayong agtrabaho. Saan nga umdas ti masapsapulak dito'y nanang? Andan pagtrabahwak ijay Manila. Inrekomendanak ti gayem ko. Anya? Pakawanan dak ko ma. Sapay ko mata maawatan dak. Kaya't ko laang ti makatulong kada kayo. Ay, Inton rabi agluwasa kun amapan ijay Manila. Para kada tayo na ito yung aramidak. Di kay madanagan. Kanayo nakto nga umawag kada kayo. Ay, nudakala ko mati masapsapulak. Saanan anasken pa'y nga agtrabaho iti adayo a lugar ni Rima nga anak ta. lakay. Magluluwa ka manan. Patip ka rin ti pakinakam wow. Amo man ni Rima aramidin na iti adayo a lugar. Numabalin la ko ma. Dito'y dalangan ng trabaho. Tiyak kaya't amaya dayo dagiti anak ta kadata. Malata damo ni Willie nga anak ta. Iso ti kadwa ta diti balay. Punasa mo dagiti aluam ta maturog tan. Tanay rabi iuna yan baka. Ubo na kalatan na maturog lakay. Maikawak lang amin nga awan dito'y balay ni Rima. Eh bakit? Ala, maturog kan. Di naklatan ni kaskaso. Maturog ak tulata no kayat ko. Kumusta ka manang? Nasaya at matading ko. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo kanyak. Nasingpot ti amok ditoy. Nasayat nga ron no kas manang. Di mo baybayan ti bagim dita ah? Wen, sikapay na ti makaamok ka natatang kananang dita Sana bale, agpatuludak to iti kwarta apaman nga agsweldo Uwan manang. Mailiwak mo ten kada kayo nga mananusak latan ading. Kabaalak alabanan ti iliw ko. Tinapatag, adan trabaho kat makatulong akon kada kayo. Uwan manang. Kaya't ulitek. Di mo baybayan ti bagim dita. Kaya nagan-anad ka kanayon. Aguy-uyak ka lang arutan. Ipilit mo pa ilaang ti mapanagkalap. Ito iti amo ka pagsapulan. Bakit? Saan man na nakaro ti uyak ko? Kabalak. Lakay. Malatay sa ganak na iti aramatek nga agkalap inton rabi. Sigurado nga do ti maalak ita. Gaputa kabos ti bulan. Ken natal na ti daluyon. Ay, mala, si kalata ti makaammo lakay. Basta gananad ka, ha? Awan pagdanagam kanyak. Ay, ingka man kidi alaan jelin ti pagsilaw ko. Isaganak nagiti balunak nga agpataaw. Uon, lakay. Agsublitan ni Jibalay nanang. Adayon ti bilog ang nagluganan ni tata nga agkalap. Agtali na udak pa'y laang dito igit ti baybayan ako. Rabiin nanang. Mapuyatan kayo no agtalinaid kayo dito igid ti baybay. Ay, Agdandanag kayo maning. Sumanglad tulatan ni tata ang kalpasan ang makakalap. jak lamaw at antirik na kanak ko. Tunggal mapanagkalap ni tatang iyo, agdanda na ka. Nanang. Nagpigsa ti panagtibayo ti barukong ko. Jak makaid na. Anya? Numabalin la ko ma. Kuyugak ni tatang iyo ama panagkalap. Ngam, di nakmat palubo sa nakadwa. Nanang. Maasya nakunay kini tatang iyo anak ko. Nagrigat kan nagdelikado ti mapan ijay tao. Iso adyak maliklikan ti agdana. Ha, kala at apimik sa ti angin anak ka o. Uwan nga agpaiso nanang. Nagkalma ti angin itay agsapa. Ay, hindi tatang iyo. Saan pa'y anagawid? Rumbang kumaan na kaawid itan. Patsik at sumangladan ni tatang nanang. Agawi din dito balay. Umay ka anak ko. Urayan ta ni tatang mo ijay igid ti baybay. Nakatangkay agan jay init. Ngam saan pa'y anak kaawid dito'y balay. Diyos ko, nagdadakalan dagiti daluyon. Kumusta nga tan ni tatang niyo?
Sapay la kumatawan tidakas anak pasama kan ko na. Manang, Lahat nga minday to'y apanagangin na itinapigsa. Saan ang maawatan ti panawan? patib ka rin yung tipakinakam mo, nanang. Makapadakas ka na kayo tinalabos sa panagdandanan. Madanagan ako na yan ako. Kumbang kumana kasangputan ni tatang iyo. Diyos ko, di mo kumabaybay ang ti asawa. Ay, Diyos ko. Ay na, hindi na ko mabaybayan. Nagdadagkalan na itinaluyon. Marigatan ang agdalyasat. Ay, pigmig sa manan di angay. May turong tipilog ka ng madayaw. Ay, kanya ti aramidag. Umayan ti ulo-ulo ti daluyon kat mabaliktad ti bilog. Tulong! Umalbas akon! Tulong! Apay ka din, nanang. Ita pa yung sapsapuyutan niyo ti barokong niya. Kaslag kupit ti barukong ko anak ko. Gapo iti kapapanunod ti amayo. Nanang, Aldawan, ngamsan pala anak kasubli dito'y balay. tinasayat. Agpatulong tayo mang sapol ka ni tatang. Wan man anak ko, talaga madanagan akon. Saan ka di pa'y asimang pa, dagiti kabang tikos guard anang sapol kini tatang mo anak ko. Saan pa'y nanang? Itay da pa yung nagpataw. Tapno sa pulan da ni tatang. Sa dino nga tantiayan ni tatang mo ita anak ko. Di tayo mapukawan itinam na nanang. Masapulan dan tumot lang ni tatang. Timulong ang dagiti mangalap dito lugar tayo amang sapol kan ko anak. Ito nga dagiti kusgot amang sapsapol kan ni tatang. Isudan ti sumungan. Urayin tayo idan. Saan? Saan namatay ti asawa? Diyos ko! Diyak makalaw na natayan ti asawa. Nasarakan dagiti nagtibang kay ni tatang iti tao nanang. Sigunpay ka na ko ada. Limnan tinagluganan na bilog. Punto asawa! Nagsakit ti pusay mo. Tatang! Tatang ko! Awanan ni tatang. Awanan tinagsingpat nga amata. Diyak ka pala na mapukaw ka na tayo ni tatang. Diyak kaya dading ko. Manang, Ipagpatagdagalaw na tata. ha! Manang! Ay, tulungan dak! Natali mo daw ni Manang Rima! Nasakit din na pasamak. Ang imnas ka na patigpiran tayo ti pakinakam tayo. Manang Rima? Ayan, ni Nanang, Willie. Aday di silid na, Manang. Diyak pa'y nakasarita. Ading ko. Manipod pimusay ni tatang. Sana na matagtagari. Una yan, tikas dyan na pasamak ka ni Tatang. Manang, Diyos ko. Isuro na kami kumaitirumbang araminan mi. Naitabo ng day di Tatang, Nanang. Ikuyog kayo laangan ka ni Willie iti lugar a pagtrab-trabahwak. Tapno maasikaso da kayo. Diyak kayat apanawan ti balay tayo, anak ko. Kayat ko tagtali na ut dito eh. Nanang, Panawan dakla ang ngagmay-may sa dito'y balay. Ikuyog mula ang ni Willie akapsat mo. sana mabalin, Nanang. Masapul nga ikuyog kayo iti papanak. Napintas ti panggadak iti day a lugar. Addan pangalaan tayo iti gastusin tayo ijay. Anak ko, Kan maysa, isarak ko iti trabaho ni Willie tapno makatulong mat kada kayo. Pangaasiyo kumata manugot kayo na sumurot kanya. Narnakanan iti turog ni Nanang Willie. imanugot ka din ni Nanang asumurutan iti lugar pagtrab-trabaho, Manang. Wan, inton bigat madlaan, agluwas tayon. Manang, Nasaysaya at ichay tapno maasikaso anay imbag ni Nanang. Saan nakas ti probinsya tayo ang nagrigat ti panagbiag.
Uwan nga ron. Isagana mo nagiti kawas ni nanang ha. Masapa tayong agluasin ton bigat. Mangan ka nanang. Di mo mutan gargarawan ti ka na. Jak kayat timangan. Anya? Agkapsot kayo na ano di kay mangan. Awan ganas ko amangan. Sana mabalin nanang. Mangan kayo tapno pumigsa kayo. Agluwa kayo manan. Malagip ko lang day di tatang iyo, anak. Nanang. Mailiw ako kini tatang iyo. Isublida ko ni ti lugar tayo. Dua pay lang aldaw tayo dito dagos ni Manang Rima. Angam kayat yung ti agawin. Basta, kayat kunti agawin. Agkapsutak laang dito, anak ko. Nanang. Ibagam kini manang mo arima. Tay sublida ko ni jay lugar tayo, Willie, anak ko. Agsangsangit latan ni Nanang Manang Rima. Anyang iti ramidin ta. Saan mabalin nga isublitan ni nanang ijay lugar tayo? Awan mga sikasukan ko ana ijay. Ha? Sumrek ka ni ti trabaho no bigat. Siyak mo timang bantay ka ni nanang diti dagos tayo. Sige Manang. Sikat agtrabaho iti agsapa, siyak mo titirabi. Nas ka na mabantayan talata ni nanang. Uwan Manang. Pag tinulungan ta nga asikasuan ti inata. Napanan ni Willie, Rima. Napanagtrabaho nanang. Apay, anda ka di ka sa pulan nyo, ta siya ti mga ramid. Kayat kunti agawin, ijay lugar tayo, anak ko. Anya, Nabayag ako, hindi ti lugar a pagtrabahuam. Mailiw ako, hindi ti lugar tayo. nanang, awan mga sikaso kada kayo ijay probinsya. Nasaysaya at nagtalinaad kayon dito eh. Anya, Pangaasiyo ko ma. Ar-aramidak na ito'y para kada kayo. Diyak kaya't ngagmay-may sa kayo ijay. anak ko. Iso adito'y kayo laang, Juan. Agoy uyak ka Lola. Uy, Jun na po. Ayan ni Mami. Abday di kusina. Aglutluto iti kanin tayo. Mabisin kayo, Lola. Sa anak pa'y amapisain, apo. Lola, Ibagam ni Mami. Taumay dito'y ayan ko, apo. buwan Lola. Sa ngapulon at awan tinapalabas. Addaan ka pa yan iti asawa kan anak. Panawanan tapno iyawid na ko iti lugar tayo anak ko. Nanang, Sakbay nga ipulang kunti bulot ko apiag. Kaya't ko pa'y makita ti lugar tayo anak ko. ah, Adadangag sakitak dito uy. Marikatanak pa yun abumangot. adda kami dito a pamilya yun, nanang. Sapay lang kumatamawatan nyo dayto. Awan mga sikaso kada kayo ijay lugar tayo. Rima, anak ko. Manon atawon ngay bagbagayo ang kayat yung tagawid. Saan mi matakayat itikabsat ko ang agmay-may sa kayo ijay. Anak ko. Amoy umot ngawan pagbiyagan tayo ijay. Iso anak igasang-gasat kami kini Willie iti dayto a lugar. Anak ko. No agawid tayo amin iti lugar tayo. Awan pangalaan tayo iti kanan tayo. Mabisinan tayo laang nanang. Rabi iuna yun, Willie. Di ka kadipay maturog. Masyanak lang amin ka ni Nanang. Manang Rima. Bakit ni Nanang? Agkapsutan. Kaya na doon tirumura sakit na. Aging kay ta. Namnamaan na pailangan makasubli tayo iti lugar tayo. Ay, Maawatan tamat kit din ha. Agam, naskan nga iyawid tamutan ni Nanang iji lugar tayo. anya? Uray ti maudi agunda lang Manang. Makita pa ni Nanang ti lugar tayo. Kabalan ka di pa'y ni nanang ti agbiyahe?
Adayo ti lugar tayo. Sana kas ka rin na tagbiyahe. Nang runak at nakapsutan ni Nanang. Manang Rima. Maawatan ka mo iti kaya't mapasamak. Ngam, amang ano niya ti mapasamak ka ni Nanang nagbiyahe. Makaamunitan, Manang. Siya kung ti makaamo ka ni Nanang. Saan ka diya kaya tiyo makita ti baybay, Nanang? Aday tan ti baybay. Naglamis ti pulo iti hangin. Nagpintas, tibay-bay, anak ko. Sigurado, anaragsakitan, day di tatangyo. Gaputa, sumurotak matan kankwana. Nanang, anya ka din day ta sa asawan niyo? Bakit akong anak ko? Nakasaka na akmatan amatay. Pangasyo, Nanang. Saan kumakas ti bagayo? Marikrik na. Dandanin ipulang ko, tibulod ko abiyagan ako. Nanang, Makaturo ka. Kaya't ko di maturog. sige, Nanang. Agsana kay ti abagak kat maturog kayo. Maturog kayo iti abagak. Bakit ti panagtugaw tayo diti igid ti baybay, Nanang? Langabon tayo ti presko nga angin. Malagip ko pa ikit di ubing kami pala ka ni Manang Rima. Agkinkin namat kami di tiwigid ti baybay. Bayat nga urayan mi day di tata nga sumanglad. Maragragsakan kami, noon na nakalapan day di tatang. Diyos ko, kaslasan mo tingagang angas ni Nanang. Nanang! Nanang! Agring ka, Nanang! Nanang! Diyos ko! Natayan ni Nanang ko! Nanang! Naitabon matla ni Nanang. Itirabaw ti pansyon na di tatang. Manang Rima. Uwan, ading ko. Awanan dagiti dadakkel ta. Ulilatan adamang. Manang Rima. Nagsakit ti mapukawan iti naganak. Nagdagsan iti barukong. Nasken nga klunan tamanang. Tunggal biyag. Ada pagpatinggan na. Agturong tayo amin kan patay. Willie, Ada pagpatinggan ti amin, Manang. Uray ulilatan ademang. Nang ibati mat kadata, nagiti dadakkel tayo tinapintas, apakalaglagipan. Di makalta na sayaat. Kang runahan ti amin. Amo ti agbuteng kanagdayaw iti Diyos. tibiyag kat kayarigan ti asok nga agpukaw. Ngam babaan kadagiti nasaya at sursuro agtalinaed ti kinaimbag. Sursurwam ti agbalin anatibker tapno malabanam ti anyaman na panubok adumtengkan ka. Bueno gagayam di tan tinagibusan ti pakasaritaan dito'y darama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami.